stance. Vous ne connaissez pas les molles rêveries, où l'âme se complaît et s'arrête longtemps, de même que l'abeille, en un soir de printemps, sur quelques boutons d'or, étoile des prairies. Vous ne connaissez pas cet inquiet désir, qui fait rougir souvent une joue ingénue, ce besoin d'habiter une sphère inconnue, d'embrasser un fantôme impossible à saisir. Ces attendrissements, ces soupirs et ces larmes, sans cause, qu'on voudrait, mais en vain, réprimer. Cette vague langueur et ce doux mal d'aimer, pour un objet chéri, ces mortelles alarmes. Vous ne connaissez rien, rien que folle gaieté. Sur votre lèvre rose, un frais sourire vole. Votre entretien naïf, sérieux ou frivole, est égal et serein comme un beau jour d'été. Sur votre main, jamais votre front ne se pose, brûlant, chargé d'ennui, ne pouvant soutenir le poids d'un douloureux et cruel souvenir. Votre cœur virginal en lui-même repose. Avenir et présent, tout rit dans vos destins. Vous n'avez pas encore aimé sans être aimé, ni retenant à peine une larme enflammée, épiée d'un regard, les aveux incertains. Jeune fille, vos yeux ignorent l'insomnie. Une pensée ardente et qui revient toujours ne trouble pas vos nuits tristes comme vos jours. Votre vie en sa fleur n'a pas été ternie. Ainsi qu'un ruisseau clair où se mirent les cieux, dont le cours lentement par les prix se déroule, votre existence pure et limpide s'écoule, heureuse d'un bonheur calme et silencieux.